mwachidule lilankhula mchichewa Amalawi anzanga moni kummawa kuno. Ndakhala chete kwa kanthawi pamene takhala tikugwira ntchito zaboma kuchokera pa tsiku limene inu mtundu wa Malawi munativotera kutipatsa ntchito kuti tikhonza kukutumikirani muno Malawi poyamba ngati president komanso ngati vice president wa dziko. Chimene ndakhala ndikuchita kuchokera pa tsiku limenelo kufika pakali pano ndikugwira ntchito monga mmene malamulo a dziko lino amanenera motsogozedwa ndi mtsogoleri wa dziko lino a president athu Dr. Lazarus Makafe Chakwera, komanso motumikira mtundu wa Malawi monga mmene tidafotokozera pa nthawi imene tinkapempha mavoti anu. Pamene ndinakhala chete choncho zinthu zingapo zachitikapo ndipo ndinaona kuti ndipoyenera kuti tsopano nthawi yakwana kuti ndikhonza kulankhula ku mtundu wa Malawi. Mokumbutsana mwachidule zaka 28 zapitapo kuchokera pamene tinapeza ufulu odzilamulira democracy, pepani ufulu wa democracy wa zipani zingapo, kuyambira muja mu chaka cha 93 pamene tinamanga referendum, komanso 1994 pamene tinavota mu zisankho za matipate zoyambirira. Ngakhale tinavota choncho zikuonekeratu kuti nthawi zambiri pamene timaona ngati apa ndiye tazipeza formula ndi imeneyi timayenda patsogolo pang'ono komanso tibwerera mbuyo mochulukirapo, kutanthauza kuti kasunthidwe kathu ndikocheperapo, ndipo izi ndi zimene tonse ngati mtundu tikuzionera limodzi. Kupita patsogolo ife ngati Amalawi timati tikamanga mfundo timamvana ndithu, ndipo tidamanga mfundo kuti tione mchaka chija cha 2020 kuti kodi kutsogolo kuno dziko likhala lotani, makamaka potsatira zigamulo zimene zinachokera ku mabwalo a milandu pa 3 February 2020 kuja ku Constitutional Court, ku High Court, komanso pa 8 May 2020 ku bwalo lalikulu la Supreme Court of Appeal. Imeneja inali ngati project imene mtundu wa Malawi tinanena kuti tigwire ntchito yoti tigwire kuti tisinthe zinthu m'Malawi muno. Ndipo pamene tikuyenda kupita kutsogolo kuno angakhale kuti tikuyendabe koma zina zikuoneka kuti zidakatiperewera. Ndiye lero pamene ndikuyankhula ku mtundu wa Malawi ndimafuna ndingoyankhulapo pa mitu itatu ikuluikulu imene ndikuiona ine koma mwachidule. Poyambirira nkhani yothana ndi katangale kuno ku Malawi. Tonse tikudziwa kuyambira nthawi imene timapanga campaign kuti ife ngati UTM timakhulupirira kuti katangale tikuyenera kuthana naye kuno ku Malawi, komanso kuti katangaleyo ndi oyipa ndi chimo. Chifukwa chake tikaona manifesto yathu ya UTM komanso mauthenga amene timapereka pa nthawi imeneyo timanena kuti tisakhale ndi malamulo oti aziteteza anthu ena kuzengedwa milandu angakhale oti atapezedwa kuti ndi olakwa. Tidatero kuti tsogoloku tidzasinthe lamulo limene lili mu malamulo akulu a dziko lino section 91 subsection 2 imene imachotsa chitetezo kuti president wa dziko sangazengedwe mlandu. Ndipo ndipempho langa pamene tikulankhula pano kuti tialole abungwe lija la Anti-Corruption Bureau adzigwira ntchito yawo mosaopsezedwa komanso mosatumidwa kuti kumapanganizi. Iwo ngati bungwe limene lakhazikitsidwa ndi malamulo a dziko lino adzigwira ntchito mmene amadziwira malingana ndi mmene lamulo limafotokozera. Ndifukwa chake pano mobwereza ndipemphe makamaka anzanga ino amene muli ku chipani cha UTM komanso Amalawi tonse kuti chonde tisaopseze, tisalowerere kapena kusokoneza kagwidwe ntchito ka bungwe lija la Anti-Corruption Bureau. Ndipo mwaine dekha nimafuna ndipezerepo mpata kuti Mulungu atha ku office kwathu adalemba statement kuti
pali nkhani yonena kuti ndikuganiziridwa kuti ndapanga nawo katangale, ndipo ndimafuna ndinene pano motsindika kuti nthawi yake yoti tidzayankhepo mbali yathu ikadzakwana tidzatero, koma motsatira malamulo a dziko lino. Palibe kuti tingaopseze kapena kuti tingasokoneze kapena kuti tingathawe. Ikakwana nthawiyo mpata ukadzapezeka mbali yathu tidzayipereka. Nkhani yakayendetsedwe kachuma, ngakhale kuti pali ndondomeko zina zimene zikuyenda kale, tikudziwa nkhani za zitukuko komanso mapulogalamu amene akhazikitsidwa posachedwa pa masabata awiri apitawo. Ndikukhulupirira a president anakhazikitsanso kuti analamula kuti malayi muno tiyambe kuona za mamega farm, mafamu akuluakulu amene akhale ngati poyambirira malo olimako, komanso kachiwiri misika ya macooperative athu. Ndi chikhumbokhumbo kuti kutsogolo kuno mmene muja mukhale mafactory ang'onoang'ono mmene zimakhalira m'maiko ako anzathuku, kuti poyamba tipatse business ya alimi, kenako anzathu ena apeze mwayi wa ntchito, koma ntchitozo zidzipezeka osangokhala mtawuni mokha koma ndi m'midzi momwe. Izi nzogwirizana ndithu ndi nsanamira zitatu za masomphenya athu Malawi 2063 kuonetsetsa kuti dziko lathu litukuke. Ndipo nkhani imeneyi ndi imodzi mwa nkhani imene tithandize kuti tizipeza ndalama zochuluka zakunja, pa Chingerezi forex. Chifukwa panakali pano mavuto amene tikuwaona akulu ndi amene wakuti tikupeza ndalama zochepa, ndipo nthawi zonse katundu amene tikuyitanitsa ndi amene tikutumiza kunja amachuluka ndi amene tikuyitanitsa. Choncho pamakhala chiopsezo, ndi chifukwa mapeza kuti ndalama yakwacha imakhala pa chiopsezo pafupipafupi. Koma tikagwiritsa bwino nkhani imene ya ulimi, timaona mafactory m'midzi momwemo kumagulitsa katundu otakhoza kutipeza phindu lochulukirapo, ndiye kuti nkhani imeneyi tikonza kukhala kuti tsopano tayamba kuikonza, ndipo dziko lino likhale dziko lokhazikika kwenikweni, ngakhale ndalama yakwacha ikhalenso yamphamvu zokuti tikonza kumadalira kuti tili ndi currency yamphamvu ndithu. Ndipo gawo lachitatu limene mafuna ndikamba ipo pano ndi za mgwirizano, poyambirira kuti tonse alliance mungounikira kuti pamenepo mbali ziwiri zimene tinasayinana mgwirizano mu 2020 ndi zipani ziwiri za Malawi Congress Party komanso UTM ngati ma main partners apene tinali pasogolo pa nthawi imeneja. Koma kubwerenza kuti cholinga chimene tinapangira mgwirizano ndi kufuna kupititsa pasogolo ubwino wa mtundu wa Malawi. Timatero kuti mu umodzi muli mphamvu. Ndi chifukwa chake tinakhala pansi poyambirira ma executive committee Malawi Congress Party komanso a chipani cha UTM anamanga mfundo kupereka mphamvu kwa Dr. Lazarus Makathi Chakwera ngati president wa Malawi Congress Party, komanso kwa ine ngati president wa UTM, kuti tikambirane, tigwirizane kuti tikhala ndi mgwirizano otani. Ndipo ife tatero tinapempha anthu angapo amene tinawuza kuti atipangire mgwirizanowu motsata malamulo komanso moyang'anira ubwino wa Malawi. Tithokoze anthu awa chifukwa ndiwo amene anatenga nawo mbali mwa ena amene analipo pa tsiku limenelo kapena pa nthawi imeneja kuti mgwirizano wathu ukhale mgwirizano otsatira malamulo, poyambirira Honorable Titus Mvalo, komanso Ambassador Steve Matenje, Dr. Chikosa Silungwe, Mr. Lekan Loga, komanso Mr. Prince Kapondangaga. Awa ndi ochepa mwa angapo amene analipo poona kuti mgwirizano umene uja ukhalepo. Ndimafuna soma paderadera kuti ndiyamikire Pastor Martin Tom amene ngakhale kuti anthu anali kukambirana kumbali ndi kumbali, iwo anayesetsa kuti Dr. Chakwera ndine tizikumana. Ndipo poyamba ndinakakumana mu chalichi chawo cha Pastor Tom ku Seri kwa Bwaira Secondary School, ndipo kachiwiri ndinakakumana ku nyumba kwawo kwa Pastor Tom ku area 43 madzulo tikudya mgonero. Ife ngati UTM tinakhala nawo pa mgwirizano umenewu chifukwa choyang'ana ubwino wa dziko lino, osati kuyang'ana zolakalaka zathu kapena kuti zinalipo zina zokhudzana ndine kapena ndi zinzanga, koma tinkatero kuti zimene tikupanga pamenepo zikhale zokomera dziko lino la Malawi. Ndipo tinamanga mfundo zimenezi poyambirira poona zinthu zitatu zofunikira. Poyamba kuti tipange nawo tiyime nawo pa chisankho cha 2020 chimene chinabwera chifukwa cha zotsatira za ku khoti, chisankho cha 2020 kuti wina akhala ngati president, wina nakhala otsatira wake running mate. Izo zinachitika, umboni tinauona pamene timakapereka mapepala ku Electoral Commission. Ndiponso mfundo ina inalionena kuti tiwonjezere mwayi wathu owina opambana pa zisankho zimene zija. Tonse tinaona ndithu kuti mpaka na 58% kuposerapo amene tinapeza ndi kukhala president wina vice president. Ndipo pomalizira timanena kuti pamene tawina
tikonze tsopano mfundo zogwirira ntchito limodzi poona ubwino wa Malawi. Tinkatero kuti tufuna Malawi okomera tonse aliyense azikhala ndi zochita. Izi ndi zimene zinali ngati nsanamira pamene tipamanga mgwirizano umenewu. Ndipo mkatikatimo muli zingapo zimene tinagwirizana kuti anthufe tizipanga zinthu mokhulupirirana, anthufe tiziyang'ana ubwino wa dziko, anthufe tigwirizane, titsate malamulo, tisasankhane, tikhulupirirane, tipatsane ulemu osati kumanyozana. Komanso pakakhala zofunika tikhale pamodzi tiwunikira nkuwuzana kuti kodi kutsogolo kuno tipanga zotani. Ndipo pomalizira kuti tikakambirana choncho tizimanga mfundo limodzi potumikira mtundu wa Malawi amene anatituma natikhulupirira kuti tikhonza kupanga boma pa zisankho zimene zija za June 2020. Ndipo zingapo tinafotokoza mu Chingerezi muja kutenga ma recommendation amene a bungwe la Law Commission anapanga mu chaka cha 2007 kuti tiziwunike ndipo tizipange. Ndipo kachiwiri kusinthanso malamulo ena. Ndipo pachitatu kunena kuti chipani cha Malawi Congress Party komanso UTM tizigwira ntchito ngati anthu amodzi osati wina wankulu wina wang'ono koma kuti tikhale iko imene tinalemberana mu agreement yathu. Ndiponso tinaona kuti panali magawo awiri, kwina tisanapite kuchisankho, kwina titapita kuchisankho. Tisanapite kuchisankho timaona kuti tinanena kuti ife ngati Malawi Congress Party ndi UTM tigwirizana kuti president akhala ndani ndipo running mate akhala ndani. Izo tinagwirizana. A president pano ndi Dr. Chakwera, a vice president ndi amene akulankhulani panakali pano. Komanso tinanena kuti potengera kuti kumene timayamba mgwirizano wathu ma executive committee ya Malawi Congress Party ndi UTM ndi amene anapanga ma resolution pokhulupiriranso kuti anthufe tikhulupirirana komanso tutengera zinthu zibwino mtundu wa Malawi. Amene atsogole mu chaka cha 2020 ameneyo sazakhalanso presidential candidate mu chaka cha 2025, koma amene anali running mate mu chaka cha 2020 ndi amene azakhale presidential candidate mu chaka cha 2025. Izi zilimo mu agreement imeneyi. Ndipo tinatero kuti agreement imeneyi tisayinirana kapena kuti mgwirizano umenewu ndi wa zaka 10. Ndipo Dr. Chakwera ndi ine tisapotana kuti wina akhale president zaka 5 kenako winanso akhale president zaka 5. Ndimapempha kuti ngati ena akuona kuti izi nzofunika kusintha, kukambiranako kukwena kuti kuchitike monga amene tinakambirana nthawi imene timapanga mgwirizano. Lero ndizochititsa manyazi, zomvetsa chisoni, zokhumudwitsa kuti tufuna tiyambe kutukwanizana, kunyozana, ena azipanga zokula mtima kapena tiyambenso kugendana kumamenyana kumene pa zinthu zimene zinayamba mwamtendere. Tinapanga mgwirizano wathu wa UTM ndi MCP, ambiri amene ankalimbikitsa anali azibusa. Tikazafika tsiku lonena kuti m'Malawi muno tisiye kukhulupirira azibusa, ndiye tisiye kunena kuti ndi dziko lopa Mulungu. Chifukwa azibusawo timanena kuti men of God. Mgwirizano wathu tinapanga kuchokera kuupangiri wa anthu azipembedzo, kupatulapo anthu ena amene anali okhwima nzeru pa zandale, ena ama business. Choncho ngati ena akuona kuti zimene tinagwirizana zikuyenera kuti zisinthike, palibe vuto, anthu mumakhala pansi ndi kukambirana kuti akuluakulu tinagwirizana zija ifeyo mmene tikuonera zinthuzi, mwina kumbuyo kunali covid, kunali chani, mwina upresident wa first term usunayende bwino, tate tikambiraneni enanso kutsogoloku apitirize. Izo mmakhala pansi ndi kukambirana. 2020 mobwerezanso ambiri amabwera kundiuza ineyo kuti ndizichepetse. Ndinanena chisala chisanu lapitalo kuti kuzichepetsa kwa ine kusasanduke lero kupusa yayi. Pozichepetsa amene ankandipempha, amene amabwera kunyumba kwanga ku area 10, enanso ndi atchule mayina pano: Honorable Lowe, Mr. Max Kalamula, Mr. Manuel Trindad, Honorable Berekanyama na mwali azima wose mumtendere. Ena mwa amene amabwera kumanena kuti tipange mgwirizano umenewu, nthawi yo tinkanena kuti dzichepetseni kutsogolo kuno tiyang'ane za dziko. Lero kudzichepetsa kwathu kusaoneke ngati kuti ndife anthu opusa kapena ife ndife anthu osokoneza. Palibe chimene tasokoneza, palibe kupusa kwina kulikonse kumene tapusa. Ndiye ngati anthu afuna mgwirizano usinthe anene. Komanso ngati tikuona kuti mgwirizano ndi osafunikira, tisachitenso kudikira mpaka na 2025. Kandi 2022 yemwe uno kaya 23 tigwirizane kuti mgwirizano uja wathapo. Koma ukamatha chifukwa chonena kuti boma lilipo linapangidwa pa maziko a mgwirizano umenewo, ndiye kuti tizipita kuzisankho zokasankha president. Sizingakhale zoona kuti tizipitirira pamene mgwirizano ndi umene unabweretsa boma ili.
tikaona kuti sitingathe kupitiriza kugwira ntchito limodzi, ifeyo ngati UTM ndibwereze sikuti apa tikutulukapo yayi, palibe chifukwa ili ndi lathu boma litinapanga nawo. Amakati genda kuphalombe uko timakafunafuna mavoti a boma lake limeneli, amakati letsa kupanga misonkhano kumachinga timakafunafuna mavoti a boma lake limeneli. Pachifukwa chimenecho ngati tikufuna kuti mgwirizano uthe tikhala pansi tigwirizane, koma pambuyo pa zimenezo tisapange za chinyengo. Amalawi adativotera ngati mgwirizano amene akuziona takhonzo kayima payekha, tiye tipangiretu zisankhozo, akhale ni mandate yanyuwani, tiziyenda bwino kumapita kutsogoloko. Pomalizira mobwereza, ife ngati UTM ndiwokonzeka monga amene tinakonzekera mu chaka cha 2020 kuti mgwirizanowu uziyenda bwino, ukhalepo. Zipani 9 zonse amene analembera amene amatilembera Kamuzu Chiwambo wiki yathayo, koma pempho ndi limeneli, enafe tisamatengedwe ngati anthu oti tikusokoneza, kapena ndife anthu okula mtima, kapena ndife anthu amwano. Zaka ziwiri zimene zapitazi taona zipongwe ndipo zikupitirirabe. Ndiye pempho nalo kuti tiyeni tiyang'ane mtundu wa Malawi, tiyang'ane zolinga zimene zinabweretsa mgwirizanowu kuti ukhalepo. Sitinagwirizana kuti tizizatukwanizana, sitinagwirizane kuti ena azioneka ngati ndi akulu posa anzawo. Tinapanga mgwirizano potengera kuti poyamba tiwine zisankho, pachiwiri tizakonze dziko lino la Malawi kuti likhale dziko lokomera wina aliyense. Ambuye atidalitse tonse ngati mtundu wa Malawi, komanso adalitse dziko lathu lokongola la Malawi. Zikomo kwambiri.